Patrutru, patrutru. Walk for peace. Walk for peace. So we'll also walk for peace. आप हमको भी बोलो, हम भी आएगा walk. 23 को बोलो से आएगा, sir. We already participated. Walk for peace. Okay. तुमको पहचानता आप? हाँ, सर। हाँ, चकमा, चकमा बाबू, चकमा बाबू। Juju, juju, juju. Raja Maharaja. Please come. होगा, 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 चलो। हाँ, हाँ, यहाँ। हो गया, हो गया। अभी, अभी मंगल चक्कर है, कोई कुछ नहीं करेगा अभी। ठीक है। Any time. Please come, sir. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. जल्दी। Venerable, this our Mahaking who built this our Venuvan Vihara, who built this palace, the Buddha Mandir, or he built the Christian church and Muslim masjid, temple and Buddha Vihara for all religion for peace. And he's the grandson of the Very happy, very proud today. Yesterday we have ordained 108 novice monks, Bhikkhu Upasampada. After that, we work for peace side. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassantu, sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sadhu, sadhu, sadhu. May all beings be happy. Sadhu, sadhu. ओके, अभी हम लोग यहाँ से शुरू करके हम लोग बहुत ही खुशी है, महाराजा हम लोग के साथ मिला है। पीस वॉक यहाँ से शुरू करके हम लोग गेट तक जाएंगे, उसके बाद ये पीस वॉक हम कंटिन्यू करेंगे मनु बोनकुल से लेकर अगरतला तक। उस समय हो सकता है हम लोग थाई भांति के साथ महाराजा के पास एक कप चाय पियेंगे। साधु, साधु। Thank you. चलो, अभी तुम लोग चलो, लाइन में चलो। Dolan ke left ke left, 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 left. Slow, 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 slow. दो लाइन, दो लाइन। और हम लोग का पीछे लाइन करके वॉलंटियर। आज हम लोग अगरतला उज्जैन पैलेस से शुरू करके धम्म यात्रा शुरू कर रहे हैं। Peace walk, walk for peace. अभी अमेरिका में हम लोग देखते हैं, थाईलैंड का भिक्षु संघ के प्रति सभी शांति चाहते हैं। सब लोग यूनिटी, इक्वलिटी होके रहना है। शांति यात्रा कर रहे हैं। सब लोग बोलिए, साधु, साधु, साधु। ब्रिटिश लोगों में साधु, साधु मतलब very good, very good, very good, well done, well done. Sabbe sattā, बोलो सब लोग, sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sukhitā hontu. Okay, thank you so much. We'll move now. Okay. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu. Nice to meet you, Maharaja. Yeah. Kirat, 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 Kirat. Chalo. हाँ। भाईचारा और देश के लिए प्रेम सर्वप्रिय है और हिंसा ना हो, उन्नति हो और स्पिरिचुअलिटी अगर आगे बढ़ेगा, तभी हमारा देश का उन्नति होगा। जिस दिन मनुष्य दूसरे मनुष्य से प्यार करने समझ जाएगा, उसी दिन हम सब आगे बढ़ेंगे। तो अगर मैंने ठीक बोला है तो सब बोलिए, साधु, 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 साधु। Highness Bubagra ji, and we are meeting frequently many places, and we are so happy to see here because Venerable Achan from Thailand, he also happy to see our Maharaja, and this is the very, very auspicious for all of us. Because of the Maharaja who built Buddha Vihara, we are able to stay here. We did not invite any other people because of religious program. So I will invite some other program to Maharaja to come to our Vihara and some occasion in future. Thank you. Thank you, Patrutru and Okaza and Swadikha. I want to welcome every one of you. यहाँ में आप लोग आए हैं त्रिपुरा में। Tripura is a land of all religions, of love, of peace, and I welcome you here. And अगर मेरे तरफ से कुछ भी मैं कर सकता हूँ, ये तो by chance, by accident meeting हो गया, तो लेकिन अगर मेरे तरफ से मैं कुछ भी कर सकता हूँ, if I can do anything for all of you all who are here, I will be deeply humbled and honored. We all want peace. We want to live in peace. The followings of Lord Buddha. Many of you all may not be aware, but we are worshippers of Lord Buddha. And the most important thing that this world requires today is prayers and peace. And if I can do anything for all of you all here, I'll be very happy. And to my guests who has come from Thailand, we say Khulumkha, we say Khapun Khap, but we also want to say Swadikha. And you have a great history, you have a great culture, you come from a very ancient land. We knew it as Siam, and we want you to feel at home. And if there is anything we can do for you or for all of you all who have come from elsewhere, I will be more than happy to host you and look after you. Sadhu, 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 sadhu. Okay, thank you. Just we will make a puja, short puja for happiness of our Bubagra and happiness of all.